Channel Ensera enggau Jerita Tuai. Nya alai, pechah periuk tanah ganti periuk tani, padam bulan ganti matahari, parai sida tuai ganti tubuh kami. Oohaa! Iya, tapi menyadi selamat pagi selamat begulai baru kitai au ba program Serang Jerita Tuai kena aku nyelat ensera uhh Jarai enggau ensera Simba mega aku mantai kitai ensera lalu ditusui abis tu menyadi sehari tu ngagai bala kita uhh kena kitai gaga begulai lalu kena kitai nambah ka ensera ba channel kitai tu laban channel tu endang sigi tibang ensera ditusi tusi aku sapa bisi hari ninga Dinga aja. Nadai ngawa. Sapa bedau bisi hari, sida ninga ila. Em. Nyadi ensera ke sekali tu nya ensera Dayang Ridu. Bisi orang kala nemu ensera Dayang Ridu tu peleba aku. Nya alai aram kitai betemu ba tusun keterubah ensera Dara Ridu aaa Dayang Ridu tu enda tak panjai tu menyadi nya alai lalu abis ke aku sekali tu sehari tu lalu abis. Au. Haa. Nyadi, ensera tu munyi tu ba tusun keterubah. Tudah Bujang Kerimpak Labu iya ke ngajih ke burit Dayang Ridu deh lekat ba batu. Haa ari tu iya berengkah ditusi aku. Nyadi iya ke ngajih ke nya deh lebuh ke belalai ba selepak batu nya. Seberai indu nya ke mandi ba pendai laban maya nya iya tepeda ka Dayang Ridu tu mandi. Huh. Nya ke dajih ke iya. Lak ke burit Dayang Ridu tu lekat ba batu. Nya alai tudah Bujang Kerimpak Labu tu tadi dah. Iya ke ngajih ke maya nya tadi ai bah tunggal. Udah iya ngajih ke nya bah tunggal pelalu datai. Kenu ku nyerita iya. Nya meh burit indu nya tadi lekat ke ba batu. Laban Bujang Kerimpak Labu tu ke endang tak tau aji iya iya enda baka orang bukai. Pama ga pendiau bujang nya. Nya mah nyu ngenyit debah. Nya ke ngasuh indu nya tadi beguai-beguai ke deka pulai ke rumah. Takut kediri ampuh bah. Tang menda nya engka lebuh maya ke deka ngangkat kediri ah dah pia ku jaku. Bah ai tu nyamai ngangkat kediri empu. Kai ka tuju ai bah. Dia deh ensepi burit diri telekat ba batu. Tenyu kusil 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 dia ka ngulih kediri empu kenu ku ensera ne. Ensepi utai ke baka nya nya maya ke pupusin kiba kanan tadi ada nyerarat ngangau ka apai iya minta ambi. Ambi aku tu apai, ambi aku tu apai, ku iya pia deka jaku. Laban iya kena nemu kebuah burit diri empu ke lekat ba batu. Jampat ke apai, ambi aku rarat aku taban kebah tunggal tu. Nya munyi nya ku tudah Dayang Ridu tu ke rauh-rauh radak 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 da pendai din meh nya. Bah mega nyemajak balat sebalat. Nya meh iya ke ngangau ke rauh-rauh nya tadi ukai nya bisi didinga ne. Apai ukai nya ninga kangau iya. Meda apai ke enda ninga nya alai lalu inggar agi ke iya ngangau baru. Ujan pat ke apai ambi aku mati ku tu lagi. Gasak ke ai kebah tu anyut meh aku tu lagi gasak ke ai. Pia deh ku iya nyepi berut aaa burit diri empu kelekat. Nyu rauh-rauh iya enggau sabak-sabak ke ngangau ke apai iya. Ulah bujang kerimpak labu tu ke bangat tenyu ngajih burit lekat ba batu. Nemu nama kebuah ga siku nya ke tak ngajih ke nya baka nya. Engka nya agi belala meda Dayang Ridu tu mandi kini bujang kerimpak labu. Nyu pemuas iya ke ngangau ke apai tu tadi dah. Kangau ke iya nyu inggar agi, kangau ke iya nyu inggar agi, nyu enggau sabak-sabak tudah ngangau. Nya mah baru apai ninga. Oh nama utai dikangau ke diri endu? Pia deh ku apai iya. Oh kati ku aku enda ngangau deh apai. Burit aku tu ngai nyadi dangkat ke aku lekat bebatau. Nya meh tudah apai ke nyu belanda beguai-guai. Ninga tudah Dayang Ridu ke nyabak. Datai iya dia meda anak dara iya ngeringak. Ngeringak nyabak duduk ba ba ai ke nyu sirut-sirut nya tadi dah. Madah ke burit diri empu lekat ba batu enda ulih ngangkat kediri. Nya mah apai tadi amat tabih ga ati meda penusah anak diri empu. Tudah anak inya ke nyabak dini nyu ulih kira agi aum enda alah aum apu nama meh nya bekenya endo enda nemu apai lekat burit ba batu. Jampat ke apai ambi aku. Enda ulih tarit aku tu. Amat nya endo. Ii kati ku nya enda amat nadai aku beduan nuan enda apai. Enda tama lekat tu jampat ka ngang nangi ka ku kerarat lagi debai ai tu bah. Pu maya nya ai tak udu enda nyu begugu ai didinga. Nyu pechaya da apai udah nya enda patut ga anak nya tu tadi ka ngayah ke iya. Em laban ke enda kala nemu utai baka nya enda alit enda ati berati ka. Nya meh sepengudah nya nyenurun ga apai iya. Ngambi tudah Dayang Ridu. Datai ba tudah Dayang Ridu ke kerada-rada nya tadi peda iya tama lekat ah ba batu burit. Meda baka nya lalu tanggung apai iya enggau naka ulih ka ngangkat ke nya tadi. Nyu rauh-rauh agi madah kediri empu pedis. Nya bebendar apai ka ngulih ka. Nyum ka kai mega tudah tuai tadi madah ke empu pedis pakai da apai pia anang nanggung udu endar akai. Em pedih amat burit aku nang tama lekat tu enda uli. Ah baka ni ku da anak. Nya mah nyu tebati ku tu seduai iya. Ai penyemansang besai sebesai datai ba punggung iya ga diatu. Ninga iya ke seruran rauh-rauh baka nya. Apai pemansang mansang ngagai endur nya tadi endang tak sama bela dia meh. Tusah ati mega iya enda nemu chara agi ka ngangkatka anak iya ke duduk ba batu nya. Nya menyepi diri empu kena nemu chara ngulihka anak iya ke lekat laban ke nyu kesal takut mega enggaika anak iya ke mati teruju ai bah. Dia da apai telu ngangau ke Bujang Kerebau, Bujang Babi enggau Igat Igat Riang. Nyadi sida tiga nya benung bemain enda jauh ari endur tudah Dayang Ridu ke rauh-rauh. Bisi sida tiga nya ninga tang menda kiruh enda menati ke. Semadi ke apai Dayang Ridu ke nyu ngangau nya baru sida tiga tu mengkebut. Nani kita bujang kerebau, bujang babi. Igat riang kitu ka tulung aku ngulih kendu tu lekat ba batu. Nya munyi nya jaku apai Dayang Ridu ngangau ke sida tiga. Nya meh tudah bujang babi amat nyebus nya baus ninga tudah nya ke ngangau. Ih nama utai dikangau ke diaya Raja Ribut? Pia dek ku iya. Ih. Tu anak aku tu ah. Burit lekat ba batu enda lah tanggung aku kediri. Meda nya nyaut ga tu dah Igat Riang laban iya ke ngangau tadi. Ih nama da aya Raja Ribut? Itu ah. Dayang rindu tu enda ulih angkat. Burit lekat ba batu. Nya meninga nya munyi nya. Sida tiga ke udah dikangau tadi dah. Nyu datai kia ka. Nyadi Igat Riang endang deka nya betunang enggau endu Dayang Ridu. Iya sigi rindu ke Dayang Ridu ngelama tau. Nya maya ke jampat-jampat. Ada berumban iya ninga kangau tudah Raja Ribut. Aaa apu baka ni kitai ke ngulih ketuai aya. Enda nemu peda kita burit endu nya telekat bebatu. Iya empu enda ulih ngangkat kediri. Aku tu enda nemu chara aku. Keba nya meh aku ngangau kita tiga. Pia ku tudah Raja Ribut. Aaa. Uhh baka ni tu aya ah. Ih nadai nemu tak sebarang kita tiga mah. Sapa ke tambi ke endu. Nya meh ke nyadi laki iya. Pia ko Apai Dayang Ridu nampung jaku iya tadi laban ke nyudah ambis runding enda nemu ka berunding agi ngicha ke sida tiga nya ku ulih mah. Ninga tudah Apai Dayang Ridu ke benama Raja Ribut nya tadi madah munyi nya, sapa entara sida tiga tulih tambi ke endu Dayang Ridu nya ke jadi enggau iya. Nya alai tada berebut sida tiga tu nguji. Siku madah ke diri empu ka dulu lalu siku madah ke diri empu ka dulu. Ee nadai utai perebut ke nya peda diai tu majak tu bah. Nya maya nya da peda nya udah naga punggung ai nya. Uhh. Uhh. Anang berebut, anang berebut. Laban kitai tu berumban. Barang sapa kita bisi tanduk nya meh dulu, pia ku jaku Raja Ribut. Nya alai meda ka jaku Raja Ribut madah sapa bisi tanduk nya meh bujang kerebau lalu iya meh dulu ga iya ga bisi tanduk. Nya meh ninga munyi nya pedis ati ga babi enggau igat riang meda kerebau ke dasuh dulu. Sepi asai tanduk ai lagi lak ke tingkil gasak ke batu nya. Pia kedua iku nya bisi ati kepapas kedua iku nya enda menyadi laban duai bela ka dulu laban nya enti dudi lagi nyudah dulu tulih orang. Pia deh ku jaku. Nya menurun tudah Bujang Kerebau kai ngagai Dayang Ridu kelekat ba batu. Datai iya dia, tak lalu ditanduk iya. Batu ke endur rindu nya lekat. Nya meh udah nya iya lalu manjung ga iya. Eeh eeh. Pia ku tudah panjung Bujang Kerebau. Nyong meh tanduk iya tadi nguji ngangkat ke batu nya. Enda mukai-mukai deh laban batu nya ke segi berat. Ukai nya mudah-mudah ke ngangkat ke nya. Ada lalu ngelidas tanduk tadi kena ke burit Dayang Ridu. Nya meh Dayang Ridu ada mekakai. Iya lapa nuan nanduk burit aku. Pia deh ku jaku laban tanduk kerebau nya ke nyu seruran kena burit Dayang Ridu ba hari-hari ne. Oh. Nyu ngemedis endu deh nya. Enda deh endu nyu mekakai kakai gasak ke deh. Enda ibuh deh agi enda ibuh. Pia ku tudah Raja Ribut. Laban tanduk nya te seruran kena burit Dayang Ridu ne enda ulih. Iya nya tadi dini nya nah. Ukai nya ka nyadi ditanggung ngena tanduk baka nya nah. Enda da Raja Ribut ngena jari kena ulih narit. Ih nadai aku nanduk burit iya daya. Batu ke tanduk aku. Amat ke munyi ke bujang kerebau nya tadi. Tang melebuh ke nanduk nya tadi. Nya mah tudah Dayang Ridu kena nya mai. Burit dikelekat. Begetar batu nya tadi nya alai lebuh maya ke ngelidas ga tanduk tadi kena burit siku nya. Nya enda nakal. Ukai ke sengaja ka nanduk burit siku nya. Haa. Tang laban kama bebendar nguji ngulih. Oh. Nyu ukai ngasuh nyamai nya, ngasuh pedis. Udah deh bujang kerebau udah. Enda ulih adi nya, ukai baka nya ngulih ke enti patut tan nyamai. Iya sigi enda nyamai iya iya. Eh udah meh nya nadai nya ulih dah ujan tu pedis mati gasak tanduk adi nya lagi. Peda diai tu majak tu, majak besai. Pia ko Raja Ribut. Meda baka nya, uhh. Nyu ngenda kediri empu ga tudah bujang kerebau. Sigi enda alah iya. Hehe. Laban ke nyu degasak ke Raja Ribut ke nagang inya tadi. Kati ku Raja Ribut enda ngenagang nah. Ga anak iya ke nyu rauh-rauh madah ke terimpu pedis. Akai dai. Nganti kitai betemu ba tusun kedua menyadi bekerinda gaya Dayang Ridu tu ngulih kediri empu. Au. Mupuk dulu aku. Lalu dah habis aku tu sehari tu. Nya alai mupuk dulu. Terima kasih.